Кӑҫал тӗп хула никӗсленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине уявлӑпӑр. Шупашкарти Илле Юрьев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулӗ ҫак пулӑм тӗлне хӑйне майлӑ парне хатӗрленӗ. Вӗсем календарь пичетлесе кӑларнӑ. Ҫулталӑк кӗнеки сӗтел ҫине лартма та меллӗ, унти илеме пӑхса киленме те кӑмӑллӑ. Умра тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑ, алӑра киҫтӗк. Ҫемҫе ӳтлӗ тинӗс чӗр чунне ӳкересси пӗрисен лайӑх пулать, теприсен ӗҫе йӗркене кӗртиччен самай тар кӑлармалла. Роман Игнатьев та хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкарти ача-пӑчан 4-мӗш ӳнер шкулне ҫӳренӗ. Паян вӑл кӗҫӗннисене ӳкерме ӳркенмелле маррине калать. Лайӑх тӑрӑшакансем вара тӑван хула историне те кӗме пултарнине палӑртать. Романӑн 7 ҫулта фломастерпе ӳкернӗ «Манӑн хула» ӗҫне Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа кӑларнӑ календаре кӗртнӗ. Каччӑ пӗчӗкренех архитектурӑпа интересленнӗ. Ҫавна май унӑн ӗҫӗсенче яланах нумай хутлӑ ҫуртсем, палӑксем сӑнарланнӑ. Ольга Козырева ӗҫӗ те ку календарьте. Вӑл 13 ҫулта чухне хут ҫине Ҫӗнтерӳ паркне куҫарнӑ. Эпӗ ҫак вырӑнтан инҫе мар пурӑнатӑп. Кунта яланах уҫӑлса ҫӳренӗ, ҫавӑнпа ӳкертӗм. Пике паян Хусанти шӑл тухтӑрне вӗренет. Ӳкересси вара уншӑн чун апачӗ. Паян кун та вӑл алран киҫтӗк вӗҫертмест. Оля пирӗн куҫ умӗнче туххӑмрах куракпа тилӗ ӳкерчӗ. Ун аллинче кӑранташ мӗнле вылянине пӗчӗккисем ҫӑвар карсах пӑхрӗҫ. Пӗтӗмпе ку календаре 13 ӗҫ кӗртнӗ. Вӗсенче пуринче те шурӑ Шупашкарӑн илемлӗ вырӑнӗсем курӑнаҫҫӗ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче фломастер, гуашь, акварель усӑ курнӑ. Хутӑш техникӑпа хатӗрленӗ картинӑсем те пур кунта. Ӳнер шкулӗн ертӳҫи Андрей Садюков каланӑ тӑрӑх, вӗсен хулана сӑнарлассипе пуян архив пуҫтарӑннӑ. Ҫак календаре хӑш картинӑсене кӗртес тесе конкурс та ирттернӗ. Сӗтел ҫине лартмалли ҫулталӑк кӗнекине София Ергунова ӗҫӗпе пуҫланӑ. Хулари илемлӗ вырӑнсене ачасен куҫӗпе сӑнлакан календарь кӑларасси шӑпах унӑн шухӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.